petite poule noire comme nuit. Petite poule noire comme nuit. Un conte de Joe Ostland, illustré par Madeleine Brunelet, aux éditions Père Castor. Au pied de la colline verte, il y a une ferme aux volets rouges. Et dans cette ferme, les vaches font du lait, les moutons de la laine, le cheval tire le trait, le chat chasse les souris, le chien surveille, le coq chante et les poules pondent. Chacun, chacune fait ce qu'il doit faire. Des poules, il y en a 3. 2 blanches comme neige et une noire comme nuit. Les 2 poules blanches pondent dans la paille chaque matin, avec grand effort, un œuf à la jolie coquille fragile. Elles sont aussi fières de leur œuf que s'il était d'or. Mais la petite poule noire, malgré tous ses efforts, ne pond jamais rien que quelques petites crottes. Elle en conçoit bien du dépit, bien du chagrin. La fermière souvent lui demande, avec un peu de colère dans la voix, « Dis-moi à quoi tu nous sers, toi ? À rien qu'à manger du grain. Quelle misère !» La petite poule baisse la tête et ne répond rien. Elle ne sait pas, elle non plus, à quoi sert sur terre une petite poule noire qui ne pond rien. C'est un grand mystère. Parfois, les 2 poules blanches couvent leurs œufs, et de chacun d'eux, à leur pondu écouvé, sort un poussin jaune d'or. Les 2 poules sont bien récompensées de leur effort. La petite poule noire regarde avec envie ces petits poussins qui pépillent au nid. Cui, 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 cui. Comme ils sont jolis. Un jour, en catimini, elle ramène au nid un croûton de pain doré. Il ressemble tellement à un œuf. Elle se dit que peut-être, par magie, il en sortira un matin une petite tête de poussin jaune et jolie comme tout. Mais il n'en sort rien du tout. Les autres se moquent d'elle et puis c'est tout. Alors, du bec, elle le déchiquette. Mais un jour, une hirondelle, un peu perdue et fatiguée, vient se poser près d'elle au poulailler. « Je peux rester près de toi cette nuit ?» demande-t-elle à la petite poule noire posée là tout à côté. « Bien sûr !» répondit celle-ci, enchantée d'avoir de la compagnie pour la soirée. Elles babillent et papotent toutes les 2. L'hirondelle raconte ses acrobaties, la petite poule noire ses déboires, sa tristesse de petite poule noire qui ne sert à rien qu'à manger du grain. L'hirondelle compatit et dit « Personne ne sert à rien dans la vie. Garde espoir, petite poule noire. » Et elle se blottit contre elle comme une amie. Et c'est à l'aurore de ce matin-là que l'hirondelle, sortant de son sommeil, le voit, le comprend, le grand mystère d'à quoi sert cette petite poule noire. « Bien sûr !» crie l'hirondelle. « Comment ne l'as-tu pas deviné ? De la nuit sort le jour, toujours. Regarde derrière toi ce que tu n'as pas vu, regarde ce que tu as pondu. Cet œuf énorme !» Et elle lui montre le soleil, jaune pâle, jaune poussin, jaune d'or, qui éclot dans le ciel comme un œuf merveilleux, le plus bel œuf du monde. De cet œuf qui éclot, bientôt, sort le jour, et tout ce que le jour fait naître et renaître toujours, les arbres, les villes, les animaux, les gens, la mer et la montagne, tout ce qui est beau.
Alors l'hirondelle le crie à tous les animaux, à la fermière, à la terre entière. S'il fait jour, s'il fait beau, si le soleil luit, si tout revient chaque matin à la vie, c'est grâce à la petite poule noire que voici. Elle fait de chaque jour un jour parfait. Et tous voient bien que cela est vrai. Tandis que l'hirondelle, d'un grand coup d'aile, s'élance vers le ciel et y danse, la petite poule noire regarde son œuf immense, d'où sort le jour qui commence. Et son petit cœur, dans le noir, est ravi. Fin.